Яқты эзләп, күккә бақтым, яқты нурдар инмәне. Ергә бақтым, ер қараңғы күз сәскәләр күрмәне. Шунда минән көлді йондоз, көлді ай күктән қарап. Ник газаплайдар мине, унһыҙ да ян күктән кабап. Урғылып қайнап сыға күкірәк төмдән утлығам. Күкірәгемә сәнсәләр миллион зәһәрле уқ менән. Инде ай бикерләнеп, кірпік та қақмай көлмә әле. Кил, төш урыныма, шунда танырһың дөньяны. Дәрестәремде матлах қылып, вә башқа әллә нинди эштәр менән мәшғүл үткәрмәксе булган 4 айым ял итеп кенә калды. Мин қап тип ауыз астымда қалдым. Инде кайтырга ла күп калманы. Мин теләгәнсә булһа, сентябрьдән 20-нән калмай китәм ала куша. Галиәлә 15 сентябрьдә имтихан. 22-ндә дәресләр башлансак, шуга күрә ашыгам. Үз теләгемсә булһа, кайтырга 16 көн, таң ата 15 көн, ягъни ярты гына ай калды инде. 15 көндән һуң тагы көндәр туыр, әмма Дүсанбай авылында мин булмам. Кадактар мулабыт фәлән ине, түгән ине дип һөйләшеп ултырдылар, әмма 15 көндән һуң мин булмам. Газеталар адна һайын килеп торыр, ләкин уларда тәвәле кусы булмас. Сөнки ул сакта мин булмам. Ана, әрі қарай баба. Балалар, бәрімізді жазамыз. Сәлима келді. Үт Сәлима, неге кешіктің? Анам маған дәрестер үшін ақшам жоқ деді де, мына 4 картопты шешге жіберді. Кеде ғой, ақшасын жоқ. Тыныш балалар, анам дұрыс істеген. Менің көптен бері картоп жегенім жоқ. Қазір мен әрбір картоп үшін дұға оқимын. Алла бізді естіді де, сізге ақша жібереді. Рахмет апай, жібергенсің 4 картопты. Тәрбиелеп өсіре 4 балаңды, батыр ұлдар, сұлы қыздар өскеннен соң, таң қалдырсын айналаны, көп адамды. Жүр бері. Керек емес. Жүр. Керек емес дедім емес пе? Мен саған қазір сыбағаңды беремін. Беремін ғой. Алма сыбағаңды. Кеуін жерледі де, қарыз туралы мүлде ұмытты. Есіңде болсын. Мен қарызды мүлде кешірмеймін. Есіңде болсын. Кечей жолдан. Сізге қарызыңызға келдіңіз бе? Жағдайымды көріп тұрсыз ғой. Юқ, Айнаржан апа, мен бүләктер үшін рахметімді білдірге келдім. Кешірім өтінем ұстаз. Басқа еш нәрсем жоқ. Күйеуім темір жолда стрелочник болып қызмет жасаған, былтыр қайтыс болды. Соны жерлеу үшін қарызға ақша алған едім. Оның үстіне Сәлима оқимын деп қоймайды. Алығыз, Сәлимаға оқырға керек, ол ұтқыр құдықай. Жоқ, нағылғаныңыз бұл садақа ғой. Жоқ болмайды. Айнаржан апа, менің атайым да мұлла. Бала сақтан итлейм. Әгер де оға садақа келтірһәләр, ул бар ошыны фақирлыкта яшәүсәргә таратты. Етімдәргә һәм яңғыҙҙарға. Алла шулай кешеләр аша ярдам ебәрә, ә мулла уның ярдамсыһы булырға тейеш. Шәфҡәтле күрһәтергә рөхсәт итегеҙ. Эй, шәйх, уян тимен. Күҙеңде уянмаһаң, уям тимен. Күшегеп тауык кеүек күп моңайма. Шөкөр ит һаулығыңа, уйлан тимен. Ҡурҡма, эт өрһә лә, йырың йырла. Эттәрҙән ҡурҡа торған ҡуян тимен. Уйланып, дәфтәреңә йырҙар яҙ ҙа, шуларҙы уҡып йыуан тимен. Йырҙарың арҡаһында китеп ҡалыр, бер ваҡыт күңелеңдәге сыбан тимен. Бөгөн дә надан булып ҡалһаң да ҡуй, Хоҙайға киҫелмәһен тубаң тимен. Һиңә лә яҡты заман килеп етер, әгәр дә ярлыҡаһа Хоҙаң тимен. Түбәңдән Хоҙай ҡушһа күтәрелер, ҡаплаған йондоҙоңдо томан тимен. Әссәләму ғалейкум.
Уағалейкумассалам. Buna Şura jurnalının yanı nomerini aldık. Şehzadenin şiirlerini okup kuanabız. Вақыт газетаһында ла мандолина дөнья күргән бүген. Şulay mı? Шайхзада ул бик талантлы. Ул башка шагыйрьләргә һич тә охшамаган. Satiri hem yumur ülkehinde uğay yitirli kişi yok hem... Тамам ямагат вакыт. Килсә моңлансы өҙө бер, мин дә тыңлап моңланайым. Һин минең йәнсердәшем, йән моңдашың, мандолин. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Алхамдулиллаһи раббил аламин. Ар-рахманир-рахим. Малики яумиддин. Ияка нахуду ва ияка настағин. Идина сиратал мустақим. Сиратал лазина анғамта ғалайхим. Ғайрил мағдуби ғалайхим. Валаддаллин. Амин. Hürmetli şagirdler. Biz bugün Galiye medresehin tamamlausılar menen hoşlaşabız. Resey medreseleri arasında Galiye dünyavi bilim biru boyunca tübüdeklerden biri hep. Galiye birgen gilim sizin kilesek turmuşuğuzda zor yardım bulur. Мәжит әфәнде, рәхим итегез. Рәхмәт. Бүген ысынлап та зур вакыйга. Һез гыйлем Мәккәһе Галияне тамамлап, уйдалы тормышка аяк басагыз. Безнең мәдрәсә үзенең 10 еллыгын билдәләй. Без үзебезнең юбилейны зур уңышлар белән каршылайбыз. Бына яшь шагыйрь Бабичтың гына матбугатта тиктерелгән шигырьләре дөнья күреп өлгерде. Шәйхзада, бәлки безгә үзеңдәге шигырыңды укып ишеттерер? Әлмисақтан һин шағирһың тип, Худайдың әмере бар. Әмереңә иттең хилаф, мәлғүн мөхиттең ябре бар. Күпме мәлғүндәр морын төртһә лә күңелең ҡаҡшамаҫ, сөнки күңелеңдең тәрәндәргә оҙанған тамыры бар. Һис тә уфтанма. Күңелһеҙ булды тип ғүмерең башы, алда ғүмереңдең мөзәйән, аллы-гөллө ахыры бар. Қайда көрһә? Бында би, әйттем дә инде. Әйдә тизрәк. Бүген бында қаланың бөтә яшьтәре йыйыласа, уйындар була. Сез ни эшләп тораһың? Ағақтан матурлык кисәһе. О, қаралы. Габдулла Карим. Әдегенә кем ул? Гиллаш Казанский. Сәйфи! О, һез бындамы? Бында. Әйдәгез мин һезне кызлар белән таныштырам. Таныш булыгыз. Ямилә, Сабирьян. Хәйрназ. Сөмбел, Касим. унда уен бара. Бабич та килгән. Ул фант уйынында отылган да һәм буга кадәр һәрбер кызга шигырь уйлап сыгарыр кирәк. Әйдәгез шунда барайык. Ятрак. Зәйнәп туташ ҡара сәсен майлап тора. Был кеүек сәскә тотоп хайрап тора. Ярты ай күк маңлайның тирәһендә сәс бөртөктәр тулҡынланып вайнап тора. Hello. Һылыу бикә, һылыу туташ ҡыҙ солтаны. Ауыҙың зәмзәм, иренең кәүсәр, тешең гәүһәр. Шиғырҙарын һөйләй башлаһа матур, я? Һөт вулканы. Мәҗит әфәнде. Без спектакльне башламый торабыз. Официант ролен уйнаган артист килмәде. Ни эшләргә белмибез. Габдулла әфәнде ярһай. Безнең Шәйхзада исемле шәкертебез бар. Бәлки ул ярдәм итер. Ана кызлар эргәһендә тора. Бабич мәдрәсәлә театр оештырып, Туташтар, оста артистиканы күрсәткән. Кем безнең? Ҡайҙа мине алып бараһығыҙ? Нинди спектакль? Ассаламу алейкум. Ғабдулла. Пьеса. Костюм. Һаумағыҙ. Пудра. Кем бу? Мәҗит әфәнде тәкъдимен буенча яңа актерды.
Минең малай киң да тар да түгел уртасы. Бездә халык маңлая тардан холкыл атар булаты, быга караганда минең холкым уртасы тергә ярай. Телем зур ялпак, һөйләргә еренмәй торган тел, исәрләнеп кеше көлдергәле кулнан килә торган тел. Минең тел гаять тупас ва нәзакәтсез ине. Уңга табын шымарга, төтәлергә өйрәнде. Хәйлә, мәкер, тәдбирде аз-азлап белә башланы. Сәстәрем хоры, үсте ниһә бумала кеүек тузып тордан башка эше юк. Колактарым икәү, һау сәламәт, кайы бер казак калкан колак мулла ти. Аудым бәләкәй авыз түгел. Бабич! Мен хине сәхнә артында эзләп йөрим, тирәк! Күтәр яталыммы? Әй, текст. Официант! Сакырдыгызмы? Ашарга биреп ташлашы. Ашарга? Хәзер! Хәзер бар һәм дә булдырабыз. Бала? Хуҗа бирегә кушмады. Хуҗа бирегә кушмады. Hanımlar hem efendiler, Antarktik langızıda motorluk konkursunda en çok talonlayan kişi Mindən bugünkü konsertni alıp barışı Gılaş Kazanski'den məxsus bulag alacaq, hürmetli dostlar. Hop! Ağay, min hinin şehirlerinde yadlanım, bizden baksa durunda. Söyleyeyim mi? İlhulu kızlar yürüy, bu da bizden baksa aşağı. Baksamız ülkede kızlar, şiirimizin kürek sesi. Kız şundan yok, ayaklarına ya. Kerem olmasana, sıkmayın, şunday adamı. Ablanam da ses verin. Ağayım, әсәйім бұл шығырларды 10 yaşında ялғанһың ки. Мен хатта төндәрен укыдым. Һәм ай миңа укыл ауқы тине, мин һиңа яктыртырмын тине. Һин яңгыр яудыра алаһыңмы? Сақыр әле. Яу ямгыр, яу ямгыр. Безгә килеп ау ямгыр. Һин безне ризыкландыр, ризыгыбыз ик. Улым, атайың сәй сәргә сакыра. Барыл әле кесе. Атай, Тройский эшкә барам, нисә карайың? Тагыла Кармакка, Оренбурга Мәхмүт Мәрҗани эшкә сакыра. Әле Өфөгә генә кире барырга куярга микән? Шәйхзада улым, кайтырга ла өлгөрмәнең, тагыла Өфө дип аудасаһың. Илдар бик тыныс түгел бит әле, улым. Янымдан һис кенә лә ебәрмәс инем дә бит. Искән елде туктатып буламын, әй. Үҙең беләһеңдер. Минән Фатиха. Аллаһу акбар. Аллаһ, бисмилlah. Кайтып мен әйтәм, кайгылы яхшы эшләнең әле, улым. Һиңә шуны әйтмәксемен. Дин әһелдәренә бик каты бәреләһең. Сөншәләй хакында ана нимәләр һөйләп ташлаганһың, үҙеңә дошмандар яһың. Атай, мин дин әһелдәренә каршы түгелмен. Мин Алла исеме менән кешеләрне алдаусыларга каршымын. Ярай. Әйдә. Әсәйең көтер. Әйдә. Бурандарды буранлатып туган балам бит. Тур сагатын хоккыз, атайың киндигә бийне йөгөрдө. Килеп ингәстә, бала буранлап туа.
Гомерле буранлы булмагайдым, күңелмә шум халды. Кендегеңдә кырыккас, улым күлдәк менән тулды. Туымын хакла. Егет кырына ингәс, бөтү итеп йөрттерде. Улым. Бына. Ал. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzu billahi mineşşeytanirracim. Фәрештәләр юлдаш булган. Барыгыла яхшы буласы, дәсәй. Бала сакта күп керләр. Ямиля, әйдә минең менән редакциягә. Тормыш газетаһына. Унда нишләйһең? Закир Кадирига йомышым бар. Һаумагыз, рөхсәт итегез. Мин һеҙҙең газетаға яңғы шиғырымды алып килдем. Рәхим итегез. Узығыз. Алдан уҡ әйтеп ҡуям. Шиғырымдың ике үҙенсәлеге бар. Берсенән ул яңы идея йүнәлеше менән яҙылған. Икенсенән ул саф башҡорт телендә. Тыңлайым. Йөргән саҡта башҡорт туғайҙарын йәнем әллә ҡайҙа елкенә. Ишеткәндә моңло ҡурайҙарын йөрәгемә моңдар бөркөлә. Тауҙарына менһәм, ҡырҙа йөрһәм, балҡый йәннәт нуры Гөлистан. Меҫкен башҡорт ауылын килеп күрһәм, аңҡый хәсрәт, үлем, Гүрстан. Гүрстанда ғәмле ауылдарда ҡыбырлаша йәнле мәйеттәр. Йәнле мәйеттәрҙең ғәмен көйләп, илап ага һаҡмар, яйыҡтар янып, көйө бәғрем. Мин бу шиғырыгны үзен әйткән сәйер яҡларын алып ташласаң, бастырам. Былай юҡ. Кер. Рәхмәт. Син юҡны сөйләп йөрөмә. Демократия милләт алар. Мусульман кануннары өсөн ят, шит әйберләр. Әгәр дә һеҙ үҙегеҙҙе хаҡ мусулман тип һанаһығыҙ икән, тәү сиратта халыҡ турһында уйларға тейешегеҙ. Бар да Ходай ҡөҙрәтендә. Килер бер көн, Рәсәйҙә һәр милләт үҙ телендә һөйләшер, үҙ телендә ижад итер. Шул көндәр килеренә мин ышанам. Мин инде сәхнәгә сыҡҡан, шунда шиғырым булса. Шейхзада сәләм. О, һаумы хәйернас. Хәлдәрең нисек? Хәлдәремдә хәле юҡ, эш эҙләйем. Редакцияларға барып ҡарарға ине һиңә. Барып ҡараным инде. Шунан? Шунан. Йоҡлата был Өфө. Күндерә был Өфө. Эре генә әҙәмдәрҙе ваҡландырып, ваҡлыҡҡа күндерә был Өфө. Башланған күп, эшләнгән эш юҡ. Сәләр шыуыр-шыуыр, сириктәр шыңғыр-шаңғыр, стакандар сылтыр-сылтыр, ауыҙҙар болдор-болдор, телдәр лывыр-лывыр. Өфө имеш. Ғалияһы бар, Ғосманияһы бар имеш. Шул мәҙрәсәләр, мәктәптәр генә әҙерәк яҡтырта инде Өфөнө. Әгәр улар булмаһа, бөтөнләй ҡарайып, ҡараңғыланып бөтөр ине. Өфө. Ваҡытты, ғүмерҙе, фарсатты, зәминде тик бушҡа кисерәләр. Быныһы кем тағын? Мин һиңә әйттемме? Сит кешене керетеп йөрөмә тип әйттемме? Әйттегеҙ. Шунан?
Мәгзүм апай, бұл менің достым Бабич. Уақытлы сайшап тұрға фатир еділейіні. Бик яқшы егет ол, индірейік сәлі. Әтүләрлек рәті бар мұхың? Бар. Менде төләу алдан өдің біләхің? Унаһын ғына біләм инде, Мәгзүм апай. Бына, тәуге көндәр өсөн. Миндә тәртип қаты. Кәрәсинді күп яндырмаска. Қысқырып һөйләшмәскә. Мин иртә ятам. 9-дан һуңга қалып кайтһаң, өйгә индермәем. Баксага инеп йөрүе булма. Минең онда һәр бер алмам исәпле. Аңлашылдымы? Аңлашылды. Бар. Анау караватта йоклап йөрөрһең. Хәтәр әбекәй. Хәтәрдің аряғы. Һин бында нисек яшәйеңдер, ей? Яшәйем инде, башыма төшкәс. Ярай, сыдарбыз. Иртәсәк мәдрәсәгә баргайым. Каравыл сер Шакир абзый Агыйдәлгә бүрәнәләр алып килгәннәр ди. Иртәгә шунда барып, бүрәнә каравылларга урынлашып карайым әле. Дәфтәремде генә алһам, шул еткән. Дәфтәре нимәгә ал? Эй, һолудар, һу нисек? Тук түгелме? Кемгә һалау? Кемгә юк? Әдиңә. Һалау саҡтар үтте инде ул, туғаным. Эй, ҡайҙа булды ул көн ки? Беҙҙә шәп тороуҙар бар ине. Ырҙын артында яланда иттереүҙәр бар ине, әйттерә торғас, ҡыйнауҙар, теш төшөүҙәр бар ине. Өйгә ҡайтҡас, арҡаларҙы ышҡышыуҙар бар ине. Ай, ғүмерҙәр, үтте китте. Ҡайҙа китте ул заман? Эй, егет, ишетәһеңме? Әйҙә тағын берәй нимә һөйләле. Туҡта инде, туҡта. Ҡарале, һин бит бик уҡымышлы егет булып сыҡтың. Хәҙерәк самалайым. Ҡарале! Зинһар, әле генә һөйләгән һүҙҙәреңде яҙып бир әле. Фронтҡа. Иремә ебәргем килә. Аңланыҡ хәлеңде. Килде тауышың таң менән. Килде тауышың, тыңланыҡ та иланыҡ бөтәм менән. Бына әҙер. Китмәгән, Аллаға шөкөр. Бына хат мулланың хаты. Ғәрәпсә яҙа торғайны, был юла икенсе төрлө яҙған. Һөйөклө ҡатыным Фәрзәнәкәй. Был хатты мин окоптан яҙам. Бында эштәр ҡурҡыныс. Ер һыу буялды ҡан менән. Ни булды икән телдәремә, һау бул дип әйтә алманым. Ни булды икән телдәремә, һау бул дип әйтә алманым. Қайда йөрөйһең ул?
Мәгъзумә апай. Мин һеҙҙе 9-дан һуңға ҡалып ҡайтһағыҙ индермәйем тинемме? Миңә фатирға инергә теләүселәр бик күп ул. Мәгъзумә апай, без һуңғы тапҡыр. Башҡаса улай итмәҫбеҙ. Итмәҫбеҙ. Мин һеҙҙең итмәҫегеҙҙе бик яҡшы беләм. Һуңғы тапҡыр иҫкәртәм, егеттәр. Эшкә урынлаштыңмы? Юк, оноттым. Нәҡ бына башымда арбалар йөрөй. Шаулашып тулҡынлы дарьялар йөрөй. Ауырая тән һәр минутта ауырая. Ныҡ баҫа албаҫтылы епшек һауа. Шул һауанан кәүҙәгә шаулап яуа, тындыра һәм йоҡлата торған дауа. Йоҡлағандай булды тән иҙрәп тынып. Ҡалды тик күҙҙәр йомолмай яҡтырып. Шул сағында йоҡланы был кәүҙә тип, йә Хоҙай, китәм кәсепкә ауға тип. Бер ярыҡтан сыҡты бер ҡандала. Юл йыраҡ икән ҡәһәр тип ҡарғана. Шунда уйлай, булһа булһын юл йыраҡ, нишләйем һуң, ҡалһа ҡалһын ил илап. Бер барып етәм, бер айлыҡ ҡан алам тип асыҡҡан ҡандалам һалды ҡәҙәм. Әй киләлер ашығып, һөртөнөп, ҡан эсәм бит йотлоғоп. Ашыға торғас хәл бөтә, туҡтап тора. Хәл йыйып рәхәт аяҡ бөкләп тора. Ул күрә, күҙҙәр минең ныҡ ялтырай, харап эш күрһә тип дер ҡалтырай. Баҡсаға индермәгеҙ минең һәр бер алмам икән. Уян ниңә ҡысҡыраһың, тейҙәр бит һиңә. Уян, эй! Шәйхзада, уян, һаташаһың бит! Кисер Аллам, минең түҙемлегем бөттө. Хәҙер үк сығып китегеҙ әҙәм аҡтыҡтары. Үҙемә күренмәгеҙ. Бына һинең ҡандала. Ҡайҙа күрҙең һин уны? Бөтә ерҙә ҡандала. Мин поэма яҙҙым. Таң ата. Йә, нимә эшләйбеҙ? Уфала хәҙер балыҡтан уха. Ит юҡ, май юҡ, һөт юҡ, аш юҡ. Ярмауын юҡ, икмәк юҡ. Ҡатын-ҡыҙҙар күп, иркәктәр юҡ. Ҡыҙҙарҙың да үлгәнескә билдәре юҡ. Һайраусы былбылдар юҡ. Әйҙә, вокзалға барып торайыҡ, исмаһам. Хәйернәс! Тимәк, Троицкиға бараһың? Шулай шул, дуҫҡай. Хуш, Троиц гимназияһында урын бар тиҙәр. Бәлки һин дә уйларһың. Юҡ инде, Шәйхзада. Минең бит бында һөйләшкән бер урыным бар. Мәғзүмә әбейкәгә сәләм әйт. Ярай, әйтермен. Берәҙҙән күрешербеҙ. Хуш! Әйҙә, кер, Сәрүәр, үт. Таныш бул, Шәйхзада. Мин һиңә һөйләгәнем бит әле. Ә был минең ике туған һеңлем Сәрүәр. Шәйхзада, Һаумыһығыҙ. Бабич, һаумыһығыҙ. Ә мин һеҙҙе бөтөнләй икенсерәк күҙ алдыма килтергәйнем, ағайымдың һөйләүҙәре буйынса. Нисегерәк? Мин һеҙҙе олпатыраҡ, матурыраҡ тип күҙ алдыма килтергәйнем. Сәрүәр! Ә мин ҡарпыш ҡолаҡлы, ҙур ауыҙлы, һонтор бер әҙәм булып сыҡтым. Шулайыраҡ. Сәрүәр, кешегә шулай тип әйтәләрме инде? Шәйхзада ул шағир. Дөрөҫ. Шағирға матур булмаһа ярай. Беҙ Ғәлиәлә бергә уҡыныҡ. Ул бында, Троицкиҙа гимназияла уҡытасаҡ. Һәм Аҡмулла журналының редакцияһында эшләйәсәк. Шағир кешене ул баҫма эштә эшләргә тейештер инде. Беҙҙә йәшәһә лә була. Урын күп. Шағир Шәйхзада. Ә ул миңә арнап шиғыр сығара аламы? Сәрүәр.
Сығыра ала. Күбәләк тип киҫтерә алмайым, һандуғастай тауышы бар. Һандуғасҡа һис тия алмайым, күбәләктәй рәүеше бар. Һандуғастай тауышы бар, күбәләктәй рәүеше бар. Бик матур. Ярай, шиғырығыҙ ташҡа баҫылып сығыу менән, был шиғыр миңә арналды тип маҡтанырмын. Беҙҙең Сәрвәр үҙе бик бәләкәс кенә булһа ла, бик ҡыйыу. Кәрәкмәгәнде. Шәйхзада мөғәллим, һаумыһығыҙ? Май байрамы менән һаумыһығыҙ? Бөтәшселәрҙең хеҙмәттәшлек көнө бит бөгөн. Мөғәллимә һәм юғары сынып уҡыусылары сәскәләре һап гөлләмә эшләп ҡуйҙылар. Килегеҙ байрамға, тышта демонстрация итегеҙ. Инде уны мәңгегә иблис тиҙәр. Ғазазил тип өндәшергә ҡушмайҙар. Билгеле, ожмаҡта торҙо ул элек. Бар мәләктәргә иман булған булып, ни кәрәк булһа уға шул бар ине. Унда вилдандар уға таяр ине, нишләйһең? Ҡәлбеңдә аҡ эҙ булмағас, кәкре бармаҡ башта уҡ төҙ булмағас, мәғлүмәт тәүфиҡ менән берләшмәгәс, һис буларҙың етмәне ул ҡәҙеренә, етмәһә арт бирҙе Тәңре әмеренә. Шул рәүеш, Тәңрегә мәғрурланып баш бөкмәгәс тине Алла. Ник миңә буйһонмайһың? Был ҡәҙәр дәүләтте ник һанһынмайһың? Иблис әйтте, дәүләтеңде һанһынам, әммә шуныһы буйһонорға кәмһенәм. Сөнки мин ҙур, сөнки мин нур, мин ғалим, үҙ-үҙемә кескенә бер Алла мин. Шунда Тәңре ғәзбе илә, әй эт тине, кит һиңә ләғнәт, күгемдән кит тине. Ҡаршы килһәгеҙсен Раббы әмеренә. Шәйхзада әфәнде, һеҙ мине ишетәһегеҙме? Эйе. Ишетәм. Ишетәм. Ғәфү ит, уйҙарға бирһәм, күреү йәки ишетеү һәләтен бөтөнләй юғалтам. Мин һеҙгә килгән хаттарҙы килтергәйнем. Почтальон һеҙ өйҙә булмағас, беҙгә ҡалдырып китте. Петроградтағы кеүек революция беҙҙә лә башланһа, беҙ нишләрбеҙ икән? Уҡыуҙар туҡталыр микән? Уҡыу юлы тамамланыуға бара. Артабан күҙ күрер. Һеҙгә ҡыҙҙар яҙамы? Юҡ. Ырымбурға, ҡармаҡ журналына эшкә саҡыралар. Ә быны Ғазиз Әлмөхәмәтовтан ул әлегә Өфөлә концерттар ҡуя. Мин шунда булырға тейешмен. Һеҙ китәһегеҙ. Ә кире ҡасан киләһегеҙ? Мин килермен. Мотлаҡ килермен. Нимәһен
Әйде. Сәлем. Ғазиз менен Шайхзада концерттарды бірге қоймағалар, шундайдыр уңышқа үлгешмектер еді. Шайхзада! Құтлайым. Әйдер истарымы қалып барым, Табаланам, поезға үлгіруге керек. Шайхзада, одақлама, извозчик күтә. Әйдегі дифтәлікке фотоға түшейік. Шәп фікір, бұл вақыттар, егеттер, ехәт кенә, жүріп бір генә минут. Хайрлы күн. Добрый день. О, господа. Не господа, ты сроду не бывали. Хорошо, конечно, пусть будет Эфенделе. Тут. Так. Әйдегі, Зинхар. Егеттер, ехәт кенә, Хорошо. шығымыз лохымлай бит. Мустафин. Мұнды. Приготовились? Шайхзада, тидірек. Ағайдар. Қайда жүрейін, ол? Шайхзада! Емиле? Бұдаттарға келгенің үшін рахмет. Мәскәүгәме? Тәуді Мәскәуге бар бірінші концерт бере біде, шунан Орынбурға. Һин яҙ миңә. Юк. Һин көтмә, мин яҙмайым. Мин кейәүгә сығым. Шайхзада, әйдә, мен. Құтылайым. Ваҡыт. Ник һыҙлайһың күңелем? Ник юғысын ағылайһың минең аңымды? Көйҙөрөп һинестән һис ваҡытһыҙ сығараһың ахыры йәнемде. Һине бәйләп тотҡанлыҡ бығауҙы бик тиҙ генә өҙә алмаҫһың. Аяҡ аҫтың тулы тәрән соҡор, бик тиҙ йүгереп китә алмаҫһың төкөр донъяһына. Бул түҙемле, ағыулама юҡҡа тамырыңды. Ысын ирекле алғы көн өсөн көрәшеп үткәр ҡыҫҡа ғүмереңде. Мөмкинме? Бабич? Бабич! Килеп еткән, Шөпшә, һағыҙаҡ! Мин бит һине ниндәй генә псевдоним аҫтында ятһаңда һәр саҡтан аясаҡмын. Чинекәй! Тухват Чинекәй. Уҫал башҡорт. Ниңә алданырға иҫкәртмәнең? Беҙ һине ҡаршы алыр инек, шулай бит. Таныш булайыҡ, Сәхи рәхмәти. Сәй. Һин килеп яҡшы иттең әле. Юғиһә, беҙҙең редактор Махмуд Баржани ташла шул уҡты сылығымды ти. Ана, ҡармағалда беҙгә балыҡ тоторға килде. Мин әйтәм, көлкө өлкәһендә иң танылған кеше ул беҙҙә Бабич. Килһәң кил, килмәһәң кил. Килһәң дә кил, килмәһәң дә кил тип үтенеп яҙғас. Килдем бына. Чинекәй һинән һорайым, аптырайым. Инде һеҙҙең Ырымбурҙы ҡайерҙән ҡаптырайым. Ырымбурҙа кемдәр бар, ниндәй шайтан ендәр бар. Ярып дарыу һалыр өсөн ниндәй яман сирҙәр бар. Бында һимеҙ байҙар бар, тәреләр һәм айҙар бар. Ҡойроҡтарын күтәреп, ырғып сапҡан тайҙар бар. Бик күп йыуан ҡорһаҡтар, оятһыҙҙар ҡурсаҡтар. Алдаҡсылар иҫәпһеҙ, һибеп йөрөй борсаҡтар. Борсаҡтарын алырбыҙ, исемдәрен яҙырбыҙ. Ҡайҙа ҡыҙыҡ күмелгән, һәммәһен дә ҡаҙырбыҙ. Булһа ҡалмаҫ береһе, ҡаптырыбыҙ ҡармаҡҡа. Өфө ҡазан таң ҡалһын, беҙ ҡаптырған балыҡҡа.
О, табышқанығыз екен. Бана қадір қорқығыз, буржуйдар. Ана біздің ғорлығыбыз караун харай. Элегеліктен мұнда Бұхаранан, Хыванан, Афганистандан келген караундар тоқтай тұрған болған. Губернатор Перовский приказы бойынша башқұрттар ақсағына түзілген караун харай. Шырқада! Кіл! Айда өдіңді театрыма таныстырам. Шырқат театрымынан. Айда! Мен атайымдың әмірі бойынса келдім. Хед менің кәләшім. Күңілігіз тілеп түгіл мені, рәхим етіп өтігіз. Yok, миледи. Менің хүдім көп түгіл. Мен хізді. Танышма. Валюла! Бабич! Мұртазин Иманский. Шырқат театры етәксі. Әббізі теніммен танышқайнық. Үфілі, Веденеев паркында. Өткен ел. Қасадан қайты барғанда біздіңді спектакль ойнағайнық. Барып түшәк, артистар хинен Өфі сәхнәһінен тиген мәқәләңді біргәләшіп оқығандар да илап ултыралар. Әйдәгіз, башқұрт әдәбиеті кесе өткәрәбіз. Ер, моң, милли көден тұрған кесе. Тик бұны әліге менің труппы мәдір түгел. Ләкин мен өдім де сәхнәнен бір әніме оқи алам. Тағыла, Ғазиз Әлмұхамәтовті сақырабыз. Шулай Қырымбұрдың башқұрт яштарынан яйылма хор түдірге мүмкін. Ода қайдағыз? Біз мұнда зор концерт ұйыштырмақсымыз, әді? Шеп, бик шеп. Тілегіз ме? Мен администратор болалам. Үзләу. Уйя! Әм қаппа қақшы бәй өдеттім алам. Бәй өсілермен де хейлешем. Келешті. Хин буран байды якесі байды ерлағанда менің илағым келе. Моңдарың иракка өтәлі, янымды тілі өтә. Башқұрт халық ердары музыкаль спектакльдерісін бұна мүнтеген неге. Бұна мен мәселен опера язхам. Операның түп музыкаль мотивтарын башқұрт халық ердарынан алыр енем. Нишләп ятам? Хәзір үк яз. Утлақ яз. Юқ. Бұның өсін яқшы музыкаль грамота кәрәк. Консерватория тамамларға. Шулайда көйді алдына келтірәгін. Башқұртыстанда опера театры. Мүмкін. Болуы бик мүмкін. Бізді халқы бұның өсін негізі бар. Ұлқы байырдар, риуайеттер, ұзын көй. Халық ердарының тарихы бұна хеңе әзір либретті. Әмен драма театр түдірінем. Сав башқұрт тіліндегі театр. Башқұрттың милли жүзін көрәткен театр. Hem bilahim Şehzada, men hini Gazazil'da sahnege koyurnem. Hem men onu nesi koyuraykenin bilem. O көп planlı, көп figuralı, grotesk formahında bolurga teyeş. Izik sahneni yemirip maydanға сығарып міне. Eye, dürüst. Мен әлі көптен келіп тешкен заман, әйленем көрдім әдемдер харғанын. Мен оларды әйләменен алданым.
Инсан улын алдалауан хат еңіл. Сөнки ул бер катлы һәм йомшак күңел. Үз менән иретеп уларды, үҙемде изгеләрдән күрһәтеп, орлыгым һиптем уларҙың ҡәлбенә ҡаршы килһен өсөн Раббы әмеренә. Шул көйө ҡафтау башын дер һелкетеп, торҙолар һөйнисле каруанды көтөп. Оҙаҡ үтмәй ел дауылдар туҙҙырып, иблис алдан скрипка һыҙҙырып, таҡта-тоҡта ез тимерҙәр ҡаҡҡылап, береһе алға, береһе артҡа сапҡылап. Ҡайһы йырлап, ҡайһы һыҙғырған килеш, ҡайһы ырғып, ҡайһы ер йыртҡан килеш. Баралар, ер дөбөрҙә. Поэмаң шәп, ҡотлайым. Рәхмәт, Зәки әфәнде. Распутинды ла, большевиктарҙы ла бик оҫта һүрәтләгәнһең. Иманский ролен шәп башҡара. Шулай, килешәм. Ҡыуан аңлап, эй ватан, беҙ аңланыҡ хәлеңде. Һине һалып ҡул башҡа, беҙ йөкләнек һәмеңде. Һәр шәғелә өҫтөнә, мендерербеҙ даныңды. Беҙ фидаи һинең өсөн. Башҡортостан йәшәһен, Сөмбөлөстан йәшәһен. Шунда тыуып, шунда үткән арыҫландар йәшәһен. Сәхи! Нимәкәй? Ошбу көндән алып, беҙ ҡылдан яҙып... Шәп! Бәхет ҡыҙы, матур йөҙөн асып, миңә табан көлөп боролдо. Һаумыһығыҙ. Хәйерле көн. Ярһып, күпме шатланһам да... Ғәбделхәй Иркәбаев. Аңғыра ул, ишетмәй. Шәйхзада таныш бул. Үҙебеҙҙең яҡшы егет. Наборщик эшен бик яҡшы белә. Яйыра егеттәр. Миңә Минзәлә яҡтарҙы юлланырға кәрәк. Агитатор булып. Бабич миңә үҙе шиғырҙар яҙҙы. Һау булығыҙ. Тимәк, баша беләһең. Мәҙрәсәлә уҡығанда наборщик булып, аҡса эшләй торғайным. Ниндәй мәҙрәсәне тамамланың? Рәсүлиә! Үҙең ҡайҙа яҡтанһың? Арғаяш олосонан. Арғаяш? Һеҙҙә Арғаяшта бөтә әле шулай. Баҡырамы? Һаумыһығыҙ, һаумыһығыҙ. Хөрмәтле әфәнделәр, Һаумыһығыҙ. Башҡорт мәркәз шураһының бөгөнгө йылышы илдә килеп туған ҡатмарлы хәлдәр менән бәйле. Һеҙгә мәғлүм буйынса, март айында ваҡытлы хөкүмәт тарафынан учредительный собрание иғлан ителгәйне. Бөтә Рәсәй халҡы ошо йыйынға ҙур өмөт бағланы. Беҙ ҙә милли мөхтәриәт мәсьәләһе хәл ителер тип өмөт иткәйнек тә, әммә өмөттәр аҡланманы. Ваҡытлы хөкүмәт һайлауҙар үткәрергә ашыҡманы. Ә инде 25 октябрҙә Керенский хөкүмәте ҡолатылып, власть башына большевиктар менеп ултырҙы. Улар Мәскәү, Ҡазан, Һамар, Өфө ҡалаларын үҙ ҡулдарына төшөрәләр ҙә, урындағы халыҡ уларҙы танымай. Киреһенсә, һәр береһе үҙаллы идараға күсте. Шуға күрә, бөгөн кем хужа, кемгә буйһонорға икәнлеген аңлауы ауыр. Бындай буталсыҡ осорҙа берҙән-бер ҡотолоу сараһы, халыҡ үҙ мәнфәғәтен үҙе ҡайғыртырға, үҙ ерен үҙе һаҡларға тейеш. Мөмкинме? Рәхим итегеҙ, Зәки әфәнде. Беҙ мәсьәләгә интекләберәк ҡараһаҡ, Башҡортостандың 2 өлөшкә бүленеүен күрәбеҙ. Уның Өфөгә ҡараған өлөшө большевиктарҙың ҡул аҫтында, ә Ырымбур башҡорттары большевиктарҙы бөтөнләй ҡабул итмәгән казактар менән сиктәш йәшәй. Ошо арҡалы Башҡортостан бер ғәйепһеҙ 2 яҡтың һуғыш майҙанына әйләнеү ихтимал. Һәм уны фронт һыҙығы бүлеп үтеү ҡурҡынысы ла янай. Тимәк, беҙҙең халыҡтың бер өлөшө икенсеһенә ҡаршы һуғышырға тейеш була. Юҡ, бының булыуы мөмкин түгел. Сөнки беҙ большевиктарҙа, меньшевиктарҙа түгел.
Без башкорттар. Без бұл бәхәскә кысылырга тиеш түгелбез. Безнең бурыс шәхси һәм мөлкәти хәвефһезлегебезне һаклау. 2 миллионга якын булган башкорт халкы төрле оятһыз авантюраларда уенсык түгел. Киресенчә, борындан килгән ата-бабаларының ер-һыуларына үзе хуҗа булып, сәяси һәм мәдәни яктан ирекле, үзенең рухи яктан кыйммәтле нәмәләрен үзе һаклай алырлык. Башкортстанның яшәешенә куркыныч тудырган элементтарны Башкортстанга күсерүләрен туктата алырлык үз аппаратын булдырган көчле ил булырга тиеш. Минең тәкъдим булай. Тупраклы мөхтәриятте гамәлгә куярга дигән ният менән Башкорт мәркәз шураһы гаскәр төзергә тиеш. Рәсәйнең иске өлеше буйлап һибелгән башкорт солдаттарын Башкортстанга кайтарырга кирәк. Башкорт халкына үз язмышын үз кулына алыр мәл йетте. Мөхтәрәм милләттәшләр, кисә Башкорт мәркәз шураһы илдәге хәл вакыйгаларны күзаллап, башкорт халкы үз язмышын үз кулына алырга тиеш дигән карарга килде. Без, Башкорт мәркәз шураһы, Башкортстанды бүгендән башлап Рәсәй Җөмһүриятенең тупраклы мөхтәрияте дип игълан итәбез. Яңгырап, шаулап сыққан шатлық ерін, фәрештәләр һөйнеп тыңлаһын, шатландырдың Тәңрем һибеп нурын, Башкортстан халык дөньяһын. Ябраил мәләк елпеп аппак канат, усып йөрөһен Башкортстанда. Хәбәр бирһен диеп, булдың азат, сыктың ямле, гөлле бустанга. Азат булды газиз каруан һарай, азат булды барлык йөрдәрең. Шатлан, уйна, хикер ярһып, күпме шатланһаң да урынлы. Үләм, ташам, тормайым ашам күккә, үкенмәйем инде үлһәм дә, үкенмәйем инде туган йортка, күкдин карап, көлеп торһам да. Хөрмәтле ямагат, гайрәтле ил агалары, иманлы егеттәр, ике азна дәвамында эшләгән курултай түбәндәге мәсьәләләрне куйды. Автономиялы Башкортстандың сиктәрен раслау, Башкортстандагы эске идара, ер, иктисад һәм финанс эшләре, авыл хуҗалыгы һәм шулай ук милли гаскәр төзү мәсьәләләре. Ошолардан сыгып карарлар кабул ителде. Бүген иң мөһим мәсьәлә Башкорт мәркәз шураһының Башкортстан автономияһын игълан итү турысындагы фарманын раслау. Мөхтәрәм делегаттар, мәсьәләне тавышка куябыз. Рәхмәт. Башкортстан мөхтәрияте бер тавыштан расланды. Яян түбәндәге карарны кабул итте. Кем дә кем риза, мандаттарыгызны күтәреп тавыш бирегез. Шулай итеп, Башкортстан карамагында бер югары мәдрәсә, бер зур музей булдырырга. Башкортстан хөкүмәтенә кадрдар әзерләү мәсьәләһен хәл итү өчен югары уку йортларында 20 стипендия булдырырга. Шуларның 10-ын Рәсәй күләмендә, калган 10-ын сит илдә файдаланырга. Милли фонд төзү. Бүгенге 20 декабрь көне Башкортстандың милли мөхтәрияте көне дип игълан ителгән. Аппак алтын йырдарымды йырламайым данлык өчен. Йырлайым алтын илем өчен, үз туган халкым өчен. Саф көмештәй йырдарымды йырламайым алтын өчен. Йырлайым тик саф көмештәй, саф йөрәк халкым өчен. Яш сагым, алтын сагым, ялкын сагым булһын фида. Халкым алдында минең биргән таза антым өчен.
Һинең менән дуҫҡай, хәҙер элеккесә ғәп һатып, егеттәрсә хыялланып ултырыуҙар бөттө инде. Һинимә, ҡаралда ниндәй өмөттәр уянды. Башҡортостан тупраҡлы мөхтәриәт тип иғлан ителде. Башҡорт халҡының азатлығы ғәмәлгә аша. Һин шағир дуҫҡай, һинең менән хистәр идара итә. Шағир Салауат та заман талап иткәс ҡулына ҡылысын алған. Ярай, борсолма. Башҡорт халҡы заманда 28 полк булып Парижға сапарып иткән. Ярай, хуш. Мин һинең хистәреңде ихтирам итәм. Ләкин мин һинең өсөн борсолам, дуҫҡай. Ассаламу алейкум. Бүгенге ашык утырыш Уфа губерниясының татар башкорт мусульманнары вакилләре катнашлыгында үтә. Һәм без утырышта катнашкан абруйлы кешеләр белән артабан үзебез башкарачак эшләр турында сөйләшергә тиешбез. Хәерле булсын инде. Эш башындагы кешеләргә Алла армас гайрәт бирсен инде. Шулай гына була күрһен. О, Шәйхзадә әфәнде үзе килде. Бик мәслихәт. Һеҙ мине былай ихлас ҡаршы алыуығыҙға мин әлбиттә бик шатмын. Баҫылды бит. Һеҙҙең эй ағайыны, мөмин мусульман тиеүҙәрегеҙ күҙ буяу ғына. Ярлы халыҡтың теләктәрен аяҡ аҫтында тапау ғына ул. Әгәр дә безнең милли мәдәни мөхтәриәтне Шәйхзадә әфәнде ярлылар теләгән аяк астына салып тапый дип уйлый икән, безнең бик беләсебез килә. Ялган башкорт хөкүмәте нинди эшләр белән мәшгуль? Чынлап та. Башкорт хөкүмәтенең көнитмеше безгә бик кызык. Большевиктар пролетариат диктатураны иғлан иткәндә, һеҙ Урал-Иҙел буйында берләшергә маташҡанда, Башҡорт халҡы ҡоролтай йыйҙы. Башҡортостан тупраҡлы мөхтәриәтен булдырҙы. Ил төҙөнө. Әфәнде! Дөрөҫөрәге, илдә барған ваҡиғаларны файдаланып, Зәки Валидин ғәскәр туплап, ашығыш рәүештә Шәрик ҡапҡасында ханлығын булдырҙы. Ханлыҡ ойоштороу бай бетсәнең генә аҡылында йәшәй. Беҙҙең маҡсат ярлы, эшсе халыҡ йәшәр өсөн бар шарттарҙы тыуҙырыу. Син нәрсә сөйләйсең, җегет? Башҡортлар үҙ мәнфәғәтен генә ҡайғыртау. Шулай бит, җәмәғәт? Килешмәйем. Киләсәктә башҡорт халҡы ғына түгел, башҡа милләттәр ҙә тигеҙ хоҡуҡлы ил булып йәшәйәсәк. Стой! Я секретарь Башкирского ШУРО. Где наше правительство? Где? В тюрьме. Оренбургский Как в тюрьме? Мальчик, стой! Оренбургский. Шәйхзада! Һаумы? Ишеткәнһеңдер бит. Ишеттем. Бабич, һин ҡайҙа? На каком основании вы арестовали башкирское правительство? Поэт Бабич. Их арестовал Оренбургский мусульманский губревком. Они изначально были против нашей автономии. Я требую немедленно их освободить. Да ты что? Сам к ним захотел? Шунан, автономияғыҙ менән уйнап туйҙығыҙмы? Мөстәбәр Николай заманында ла күрмәгәнде бына хәҙер килеп күрҙек, әйбет. Яғни теләгәнде һөйләргә, яҙырға мөмкин булған хөрриәт дәүерендә, хөрриәттең ҡып-ҡыҙыл ваҡытында килеп күрҙек. Ә һине һуң нимә өсөн? Нимә өсөн икәнен үҙем дә белмәйем. Әллә бала саҡта малайҙар менән баҫыуҙан борсаҡ урлағанды белеп ҡалдылар микән? Әллә иртәнсәк бер үт өҫтөндә 25 ләгән бөрсәнне үлтергәйнем. Шуны енәйәткә һананылар микән? Шәйхзада, ҡағыҙ менән ҡәләмең бармы? Яҙ. Башҡорт халҡы, бел. Большевиктар, Рәсәйҙең йәберләнгән милләттәре, мосолмандар, автономияны үҙегеҙ теләгәнсә алығыҙ. Бергә берләшеп, ярлы ябағаны яҡлайыҡ тип, матур вәғәҙәләр биреп,
Алдық декреттар менән сығыш яһап, шул иделгән милләттәрҙе, шул мосолмандарҙы нисек кенә мыҫҡылламаны һәм түбәнһетмәне. Беҙҙе башҡорт хөкүмәтен төрлө кәмһетеүҙәргә дусар итеп, ҡулға алып ултыртып ҡуйҙылар. Һәм беҙ төҙөгән учреждениеларҙы ҡыуып тараттылар. Беҙ илебеҙҙәге алтынды һәм металл сәнәғәтен үҙ ҡулыбыҙға алырға иткәйнек. Беҙҙең ҡулға килеп ингән 8 бот саф алтынды һәм 17 бот көмөштө Баймаҡта беҙҙән тартып алдылар. Ваҡиғаларҙың нисек тамамланыры билдәһеҙ. Большевиктарҙың төп принцибы — кеше ҡулы менән кеше туҡмау. Шуға ла беҙҙең хәл көнләп түгел, сәғәтләп үҙгәреүе ихтимал. Күп зубаныйҙар иҫәпһеҙ ҡанлы арба тарталар. Арбалар уттан вә гөрзөйҙән яһалған тәртәләр. Күр ана, астар ашайҙар, гүр ҡаҙып, серегән мәйет, киҫкән йән, сирҡана тән һәм сымырлай арҡалар. Күр ана, инсан башынан тау өйөлгән, баш тауы, ерҙә ҡан, ҡандан томан, күктә эленгән ҡанлы ҡулда ҡан тамып торған ҡот осҡос балта бар. Алғы көндән ҡурҡыныс. Ҙур фәжиғә аңғарталар. Зәки әфәнде. Был көндө лә күрергә яҙған икән. Һаумы, Илдархан ағай. Ай, Сәғит ағай. Ҡарусыбыҙ. Устҡай. Тимәк, йәшәйбеҙ икән, көрәшәсәкбеҙ. Әдүтов ҡайҙа? Улар большевиктарҙы турайҙар. Һеҙгә бында ҡалыу хәүефле. Ҡаланан тиҙерәк сығып китергә кәрәк. Үлемгә әҙерләнеп бөткәйнек бит. Хәтерләһегеҙме, былтыр учредитель собраниела мин агитатор булдымы? Агитация яперны 3 мәртәбә үлтерәделәр. Өсөндә лә Бабич һинең шиғырҙарың мине үлемдән ҡотҡарҙы. Список номер 9. Бына улар. Чиникей. Ошбу яҡтан. Ҡармаҡта ғына ҡалһаң яҡшыраҡ булыр ине. Шәйхзада. Әлмисаҡтан һин шағирһың тип, Хоҙайҙың әмере бар. Әмереңә иттең хилаф, мәлғүн мөхиттең йәбере бар. Был минең иң ҙур байлығым. Бер һандыҡ шығырлап торған шиғырҙарым. Был донъя менән һинән ертәрәк хушлашырға тура килһә, был шиғырҙы баҫтырыу хәстәрен һин күрерһең. Нишләп тораһың унда? Кил бында ти. Ағайҙар! Ағайҙар, мында кемгә мөрәжәғәт итергә була? Миңә? Кем булаһың? Арыҫлан. Ҡайһы яҡтан? Аҙнай волосынан. Мин Әхмәт янағың булам. Не йомош? Мине үҙегеҙҙең отрядығыҙға алығыҙ. Беҙҙең отрядҡа. Ҡарале һин. Һиңә ҡорал тоторға иртәрәк түгелме ул, 16 тулдымы? 17 тулды. 17 тулған берәүгә. Мин улардан үс алырға тейешмен. Кемдән? Ҡыҙылдарҙан. Ҡыҙылдар бандаһы беҙҙең ярты ауылды һуйып һалды. Атай менән күрше Махмут ағайҙы аҫып киттеләр. Алығыҙ зинһар. Мин яҡшы һуғышырмын. Рөхсәт итегеҙ ҡалған йәшниктәрҙе алып сығырға. Ошо һәм ошоно егеттәр. Типография өсөн былай тиҙ генә яға һалырбыҙ дип уйламағайным. Ғабдулха, яңы шиғыр. Ғәскәр маршы. Был һанға һинең яңы шиғырыңды һәм 1-2 полк егеттәренең батырлығы хаҡында мәҡәлә биребеҙ. Екатеринбург халҡының башҡорт полкына бүләк иткән байраҡ тураһында тағы ла айырым мәҡәлә яҙырбыҙ. Шулай.
Турығыт! Бірінші Башқұрт кавалерия полкы командирі ротмистер Амир Қарамышев. Хөрмәтле галиянәптәре, Башқұрт хәрби шуры рәисе. Бірінші Башқұрт кавалерия полкы сафта. Афарин. Hayırlı сағатта солдаттар. Hau bul efendim! Hau bul efendim! Батыр егіттер. Ир уламандары. Біздің полктар яңы гына оештырылуга карамастан, һез үзегезне атманыгыз. Куркуу белмәс, кыйыу Башкорт милли гаскәре дип таныттыгыз. Беренче Башкорт полкы чехтар менән бергә большевиктарды кыйратты. Икенче Башкорт пехота полкы Екатеринбургта большевиктарды тармар итте. Екатеринбург калаһы халкы һезгә рәхмәтен белдерә. Һез Башкортстан мөхтәриятенең һәм демократик Рәсәйнең ныклы терәге. Кыйыу Башкорт солдаттарына дан! Шайықзада? Инергә мөмкинме? Әйдә ин. Күпме һударакты? Күпме елдаракты. Һинең Силәвлә икәнлегеңне белгәс тә адресын табып бына күршегә килдем. Әйдә, ултыр. Мин хәзер хуҗабикәнән самавыр алып киләм.
Йонсатты. Әллә нинди кылдай-булдай булгансык төштәр күрдем. Бер вакытта ук Мәдинәлә, бер вакытта ук Галиялә, бер вакытта ук Хакимиялә булдым имеш. Ә бит яңгына без бер мәдрәсәнең шәкертләре инек. Бунан 3 ел элек. Әйтлеңме? Һин Сабырян, Салах, бунау Хәйрнас. Хәйрнас. Бер фатирда тора инегез. Мин тәүге тапкыр һезгә килгәйнем. Һин шунда миңа тәүге тапкыр үзеңнең шигырьләреңне укып ишеттергәйнең. Айга үрләп, нурда уйнап, күкрәгемдә нурланым. Бит гафу ай тинем мин. Нурдарыңды урланым. Кем уйлаган усакта? Тормыш безне шулай итеп, төрле яктарга ташлар дип. Кемнең мандалинаһы? Кайсы Габбасов тыкыйны? Үзе кайда? Төрмәлә ултыра. Чыктар уны кулга алды. Бында силә белә. Килеп кирдем Силәбегә, Силәбене уталган, тәртиптер ситтер түктер барыбер дөнья буталган. Силәбе. Сәйфинән хәбәрдар бармы? Бар. Һез бергәме? Юк. Ул хәзер башкасарак ышаныстырмын яши. Һәр кемдең үз ышанысы. Ышанысыз яшәп булмай. Унһыз ярамай. Һин дә мин дә ошо ердә туган, ошо ерде һөйгән әдәмдәр. Әмма ышаныстарыбыз төрле. Төрле генә түгел, капма каршы. Революция тулкындарына мин кешегә каршы корал күтәрүсен кушылмагайным. Минең дә ошо көрәш майданында халыкка әйтер һүзем бар дип кушылгайным. Китергә вакыт. Шәйхзада, мин Шарипов һәм Бакиев улуттарына гаскәр тупларга командировка барам. Һин касан Тройскига китә? Тройскига касан юлга сыгырга? Бүген, хәзер. Мин штабтан киләм, был хакта беләңдер дип уйлаган. Һин кайда йөрнең? Касим Гырфановта. Касим Гырфановта? Ул бит. Ул хәзер фронттан теге һыдыгында. Әмма мин уга дошманыма тип бармыным. Мин уга элекке дусыма тип бардым. Бүген без Галия мәдрәсә өйрәткән изге принциптарга хыянат иткән кебек. Һәм мин кызганысы шул, мәдрәсәлә бергә укыган шәкертләр береһе икенчесенә каршы корал күтәрә. Нисек кенә булмаган. Ул безгә дус түгел. Дус булмау дошман дигәндә аңлатмай. Дөньялар шул тиклем буталды. Кайһы кәмәгә ултырһаң да кеше ишкәгә ишкән кебек, Касим да хәзер шул хәлдә йөри. Буның өчен без уны гаепләргә тиеш түгел. Габдулхай. Бер вакыт без бергә йөреп китеп барган арба әйләнүдән туктаһа, без дә шул арба астында калачакбыз. Юк, һин нимә уйлыйң, а? Тугандар, башкорт тугандар, һезне уятыр рәвештә алданылар. Һез ышанып йөргән Вәлиди Советтардан Сибиргә каскан ак генералдарга хатылып, үзе башкорт ханы булып алды. Һез атаман дуды власть өчен большевикларга каршы корал күтәрәһегез. Нимә һөйләйң ул? Һөйләп йөрмә безгә. Атаман Дутов. Что имеешь против нашего атамана? Күзеңде ас егет, бул каһарман, зәһәр сәсеп ажгыр каһәрлән,
Күр, илеңде ялмап һәр ягынан дөрләп янып килә яһәннәм. Яһәннәмдән кайнап, ташып, күпереп, калкып тора уттан болыттар. Сабый бала төсле ярһып, үкереп, ердә елай мескин өметтәр. Мәңге һүнмәс ахры был яһәннәм, һаман яныр, һаман кыздырыр. Газиз илең һинең әй каһарман, һаман авыр көндәр уздырыр. Хис кайгырма, шатлан әүвәлгесә, бәхет еңер әле иншалла. Яһәннәмдәр аша узмайынса, ожмах табырбыз дип ышанма. Күбәләк дип кистерә алмайым, һандугастай тавышы бар. Һандугас дип әйтә алмайым, күбәләктәй рәвеше бар. Килем ти оғада еттім бет, бұда? Һине һәйне ел қаяқтан ташланы. Һин орама, мин әйтмәйем. Шәйхзада, һаумы балақайым, қалайын соп киткәнһең. Хәзер сәй әзерләйем. Қалала казактар, эске катта Дутовтың музыканттар командаһы тора. Сәбирәннән хәбәр алғанығыз бармы? Һин белмәйһеңме ни? Оны бит Ақтар атып үлтерде. Ел тулып килә инде. Янекәйе ожмахта гына булһын. Миңа вокзалга кузгалырга вакыт. Һин үҙгәргәнһең. Бынан 2 ел элек мине хайран иткән Сәрвәр да үҙгәргән. Әлеге Сәрвәргә шағир Шәйхзада шиғыр яҙыр инеме? Китергә ваҡыт. Үҙеңде һаҡла. Қорқам мен. Қорқам. Құдай янына барһам, нимә тип әйтермен? Нишләп ҡорал тотоп, һуғышып йөрөйһең тиһә, ни тиермен? Ҡорал тотоп балаларҙы, әсәйҙәрҙе һаҡлау гонаһ түгел ул. Хоҙай быны белә. Һин бит кеше ерен баҫып алам тип түгел, үҙ ереңде һаҡланың. Ирекле ерҙең тупрағы астында ятҡым килә минең. Ә дошмандың аяҡ астында түгел. Ирек килер. Иректе яуларбыҙ.
Колчак объявил себя верховным правителем России. Издал приказ о распуске башкирского правительства. Колчак бізді хатты теген Милли гаскерде таратырга деген фарман бу. Қайдан келіп сықты бұл Колчак деген, ә? Айдан келіп сыққалы. Башқұртты яқылайым теп сықпағандар енді ол. Колчактың баштаны башқұрт гаскерлерін біздің командованиясынан алып, түрлі фронттарға таратуы зор хайлага құрылған болған. Тәуде, гаскарды юғитіп, Адақтан автономияны тартып алырға инауыз. Шулайында тупрақлы мөхтәлет еп көпме күріш-күрішті. Қәдір, гаскарды тарқатымы. Артабанима бұл өрінде. Артабанима бұл. Колчак құшты тепкіні құрал ташла болмaz. Ақ генералдар келәлі кете. Бізге бұнда яшайы. Халық болып яшайы бар. Әйді, башқаларға ла хүлей бір. Яху Аллам, һинән һорап ярдам ярһып йөрөйем үлем авыдында. Үлһәм, шәһид булһам ҡанлы кәүҙәм балҡып йөҙһөн ожма хауызында. Ая Гафур, ая Рахман Рахим, рәхмәтеңдән ситкә ҡайырма. Ҡурҡытмаһын мине шайтан рәжим. Ныҡ имандан мәңге айырма. Раббым, һиңә һағына Башҡортостан, ишет мазлум башҡорт аһтарын, ҡан болото китһен инде өҫтән. Алсы рәхмәтеңде, Ғаффарым. Намыҫ өсөн Тәңрем йәндән кисәм. Килтер вәғәҙә, ҡөҙрәт ҡулың бир. Башҡортостан иҫән ҡала тиһәң, бер йәнемә миллион үлем бир. Мине башҡорт дивизияны мөәзин итеп күсереүгә һорайым. Мөәзинлек вазифаһы минең өсөн иң мәслихәт вазифалар. Бөтә ерҙә әҙәм һөйәктәре. Тамуҡ ҡәберлеге ҡайҙалыр? Абайлап баҫ, зинһар. Үлгәндәрҙең тәндәре ул, ерҙең ҡабығы. Был бит бөйөк шағир Аль-Маари. Әхмәт Зәки әфәнде, беҙ бәлки үҙебеҙҙең хыялдарыбыҙҙы ысынбарлыҡҡа һанап, халҡыбыҙҙы алдайбыҙҙыр. Бына нимә бурсый. Бына ниндәй һорауға мин яуап таба алмайым. Һинең һорауыңа яуапты мин дә белмәйем, Шәйхзада. Тик беҙ ике ут араһынан автономияны һаҡлап сығырға бурыслыбыҙ. Шуға күрә, тәүлек эсендә башҡорт ғәскәрен ҡыҙылдар яғына сығарырға тейешбеҙ. Тәүлек эсендә ҡыҙылдар яғына күсеү башҡорт халҡы өсөн оло һәләкәткә әүерелмәҫме? Башҡаса сарабыҙ юҡ. Советтар власы яғына сығарыуҙың нисек башҡарылыуы һәммәбеҙҙең яҙмышында хәл иткес роль уйнаясаҡ. Быны халыҡҡа һин генә еткерә алаһың. Позвольте представить башкирскую делегацию. Председатель башкирского правительства Мстислав Кулаев, адъютант командующего башкирскими войсками Габдрашид Бигбабов, член башкирского центрального совета Мулаян Халиков. Председатель революционного комитета Невицкий Борис Николаевич. Заместитель председателя Уфимского комитета большевиков товарищ Седенков. Представитель Реввоенсовета 5-й армии товарищ Смирнов. Представитель Народного комиссариата по делам национальностей Мирсаид Султангалеев. Секретарь, солдат 4-го башкирского стрелкового полка Георгий Карангачев. Вы русский?
Да, я русский, но я вырос в башкирской деревне и знаю оба языка. Товарищи, мы подготовили соглашение, где указаны наши требования. Первое. Признать башкирскую автономию. Второе. Предоставить устройство внутреннего управления Башкирии самим башкирам. И дать охрану внутреннего порядка башкирским отрядам. Третье. Оказать помощь в формировании регулярного башкирского войска в количестве одного корпуса до 60 тысяч человек, которые в случае соглашения будут выступать против Колчака. Башқұрт халқы, еңә бір худ айтам. Туған ил, бүйіклі халқым, ғайретлі ил ағалары, иманлы егіттер. Башқұрт халқы бүгін тарихи вақиғаның шахиты. Саяси ихтияжды күгаллап, ил язмышын хәстерләп, біз советтар власы яғына сығабыз. Яулаштарым, батыр ғәскәрім, ил алдында Құр'ан үгіп бирген антыма, мин хуңғы хулышымаса тоғры қаласақмын. Ышан бұға. Қыдылдар яғына күсеу, башқұртты хәләкәттен құтқарудың бірден бір юлы. Кисәге дұшманына бүгін барып баш қалу. Мәсхәрә. Башқұрт халқы, еңә бір худ айтам. Менің айтқан худы тыңлаһаң, Мәсхәрә. Зәки һеҙҙе һатҡан тигән һүҙгә ышанмаҫһың, алйот булмаһаң. Дутов яҡлы булдыҡ шуның өсөн. Дутов беҙгә ҡорал биргәнгә, кәрәк кейем, аҙыҡ аҡса тағы биреп торам тигәнгә. Бына хәҙер донъя алмашынды. Беҙ ҡушылдыҡ яҡты хөрлөк яҡҡа. Дутов ҡайтты ҡара нәҫеленә. Уйлап ҡара, башҡорт. Аҡылың менән ҡайһы тараф һиңә хәйерле? Анау түрө яман Дутовтармы? Әллә большевиктар хәйерле? Әммә уландар, без быны теләйбезме, юҡмы? Без быны эшләргә тейешбеҙ. Большевиктар әйтә, был донъяла ярлы халыҡ хөкөмө йөрөһөн тип. Ярлы эшселәрҙең хас дошманы, буржуйҙарҙың тамыры ҡороһон тип. Большевиктар әйтә, ярлы халыҡ рәхәт йәшәһен тип. Ирек тыуып был донъяға, тигеҙ, яҡты көндәр яһын тип. Мәңге бирмәҫ башҡорт һәм бирҙермәҫ. Иле өсөн янған һағышы, үлһә үлер ғәзиз ере өсөн. Әммә тере ҡалыр намыҫы. Ни өсөн беҙ ҡыҙылдарға күсәбеҙ? Туҡта, тороп тор, ҡайҙа китең? Тороп тор! Хоҙай һине һаҡлаһын. Шәйхзада, телеграмма. Егерменсе мартта Башҡорт хөкүмәте вәкилдәре Кремлдә Үҙәк Советы власы вәкилдәре менән осрашып,
ике яклы килешүгә ирештеләр. Милләттәштәр, без ниһаять күптән көткән хәбәр алдык. 20 мартта Башкорт хөкүмәте вәкилләре Муллаян Халиков, Габдрашид Бикбабов һәм Сислав Кулаевтар Кремльдә Үзәк Совет власы вәкилләре белән очрашып, ике яклы килешүгә ирештеләр. Иптәш Ленин тарафынан кул куелган бу документта автономиялы Башкортстан РСФСР составындагы тәүге Совет Республикаһы дип таныла. 23 мартта «Известия все» газеты бұл килешүді бастырып, бөтә Рәсәй халқына еткерді. Біз автономиябызды алдық, милләттәштәр. Автономия неме була ул? Шуны аңлатып китәңсе булсам. Автономия бер һүз менән генә әйткәндә, ул азатлык дигәнне аңлата, милләттәштәр. Без хәзер Рәсәй составындагы тулы хокуклы республика, үз еренә хуҗа булган, үз урмандарына хуҗа булган, үз телен һаклап калуга хукугы булган Башкортстан. На выход! Зәңгәр күк тажым, сыбар ер тәхетем, үҙем азат йән ак ҡояш бәхетем, йондоҙҙар һәм ай серсе дуҫтарым, һандуғас турғай, йырсы ҡоштарым, сыҡһам сәхрәгә гөлдәр, үләндәр тәғзим итәләр биреп сәләмдәр, йән сәсәктәрем, гөл ҡанаттарым, оса янымда күбәләктәрем, латиф ел саватип мәрхәбә, һөйөп иркәләп йөҙөмдән үбә. Мен һәм тауға, их, осайыммы һуң, бөтә уфыҡты ҡосайыммы һуң. Гөлдәр йылмайған, ҡырҙар нурланған, бөтә ер күге нурға сырмалған. Шашам, ашҡынам, шатланам сикһеҙ. Азат мин, азат, бәхетем, офоҡ.